Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la rasulillahi wa la ba'dah. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن صدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم القيامة. Jamaah salat subuh rahimakumullah. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Semoga wonten ing kesempatan yang menika wonten ing dal subuh ingkang penuh berkah saking Allah Azza wa Jalla, wonten ing tanggal setunggal bulan Dzulhijjah warsa setunggal ewu sekawan atus sekawan doso kali Hijriah. Sepindah kita tansah menjalankan raos syukur dumateng Allah Azza wa Jalla ingkang sampun maringi kathah sanget nikmatipun dumateng kita sedaya arupi napa kemawon kaya menika nikmatul iman, nikmatul Islam, nikmatul as-sihah, menika nikmat sehat. Salah terbukti nikmat ingkang nomor sekawan nikmat yukhatiruna bisabilillah. Kita dipun golongaken hambanipun Allah ingkang purun berjuang wonten agaminipun Allah Subhanahu wa taala kados enjang menika bukti ingkang jelas. Kaki kita dipun mudahaken melangkah dumateng masjidipun Allah Subhanahu wa taala, nindakaken dawuhipun Allah, nindakaken panggilanipun Allah, salat subuh kanthi berjamaah. Alhamdulillah. Najan niki kathah sing gerah, mungkin wato pelek niki merata, mungkin nek dalu panas nggih utawi ndrodok enten Pak. Nah niki monggo kita bahas tentang bagaimana menghadapi situasi kondisi ingkang kathah kaum muslimin, bahkan tidak kaum muslimin mawon ingkang gerah di waktu iki lagi ramenipun corona. Alhamdulillah dengan salat subuh berjamaah niki pun tanda-tanda kuatipun iman. Amal tiyang niku
imanipun kuat, sholat subuh pasti berangkat ke masjid. Bahkan sholatipun kalih rakaat sebelum subuh mawon niku pahalane langkung sae bumi sak isinipun. Rakaatil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Kalih rakaat sebelum subuh utawi qabla subuh salatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Lebih baik bumi dan seisinya. Alhamdulillah. Iki tandanya jenengan sehat kabeh. Alhamdulillah. Isa mesem nih Pak. Bagi panggilanipun Allah sholat memang wajib hukumipun kita kedah mangkat nalikanipun sehat. Nek mboten sehat, mboten saged teng masjid. Mboten mangkat, mboten napa-napa. Mangke mboten saged teng masjid. Tapi pahalanipun pikanto pahala kados waktu sehat. Niku tiyang sakit, kedua tiyang musafir. Niku khusus tiyang mukmin. Alhamdulillah. Kalau tanglet niki pun tanggal setunggal. Gitu. Niki sing pun niat ngedalaken binatang udhiyah. Niku wis ora entuk potong memotong. Baik kukunipun, rekmanipun, oke bulu-bulu wonten ing diri kita. Baik bulu kemaluan, kita mencabut bulu ketiak, memotong kumis. Kalau jenggot tak saged dipanjangi Mbah nggih, Pak, sedaya. Itu sunah. Nilaiipun luar biasa. Lagi para nabi dan rasul itu jenggotipun sampai dada mriki. Jadi kita saged jenggote panjang-panjang Mbah nggih. Iku sunah. Tadi kang njenengaken nggih. Kita yang sampun niat berudhiyah, boleh untuk potong-potong injil yang badhe merakat udhiyah pada tanggal 10 Dzulhijjah. Iku monggo pun siap sakniki sing pun wani motong niku pun ngayunaken tangan niki pun membiasakan mungkin push up atau main barber dan terusnya dan kuat niki itu namung gaco niki wangi. Oke, sekali motong itu 20, mungkin 30. Itu perlu tenaga ekstra. Kami kembali kekuatan saking roh kita. Maka wasal langsung kekuatan roh niku nilaiipun 75%. Jasmani, fisik niku 35. Melihat yang niku ruwe kuat, hatinya qalbun salim. Itu semangat di dalam berbuat kebaikan. Semangat di dalam berbuat kebaikan. Apa? Semangat di dalam beramal saleh. Kata si ijing niki. Ini bukti nyata. Para Bapak Ibu jamaah salat subuh rahimakumullah. Lan setiap bulu domba ingkang kita dalaken kangge udhiyah. Udhiyah niku kurban bahasane niki. Niku mengandung kata Rasulullah satu kebaikan atau pahala. Masya Allah. Setiap bulu mengandung kebaikan atau satu pahala. Kepitan bulu nih, untuk sakit kita nih, Masya Allah. Dan bijing datang pada hari yaumul kiamah. Udhiyah utai kurban ingkang kita keluarkan dengan tanduknya. Dengan bulu-bulunya, dengan dibutakan kakinya, nanti dan binatang udhiyah yang paling dipedomani Rasulullah warnanya hitam campur putih di antara sekeliling mata dan kaki. Nek sakit pada sini ku, ya saya waktu 10 dino. Nanti Pak G, nanti ku kayak tunjuk saya daripada ngantuk. Kalau benar tiga bias nih Pak. Tapi nopo, kalau nggak dimasuk angin nih. Kalau kalau banterakan biasanya kalau ini watuk. Memang ini rati watuk tuh pilek. Kayak jangan bukan pilek.
Ke pinten dalu alhamdulillah dari satu guru. Alhamdulillah satu guru iki. Iki masuk terus malam napa niku saged tile mangler. Sampai tangi-tangi niku adzan subuh. Wingi jamaah kula dan sing meninggal Mas Heri. Langsung jam 4 dadur kok dipun roti sampai waktu jam 4:30 rampung insyaallah. Jamaah masjid. Nah niki Pak, niki mati niku termasuk misterius, kita mboten ngerti kapan kita badhe mati. Lah niki golek sang mati Pak. Betul nggih? Ibu biyen teten niki. Pun siap mati sedaya nggih. Mulane sergap teng masjid. Sampai-sampai masjid ora itu digani nggih salat jamaah. Ha niki sing badhe balake teko teng pundi-pundi. Amargi Rasulullah wonten hadis riwayat Al-Baihaqi. Sebenarnya balak niku badhe turun wonten dalangan mriki. Ngeten hadis ini. Iki mang golek dan silsilah hadis sahih wonten Riyadhus Shalihin wonten Bulughul Maram wonten. Baik kita sering membahas hadis-hadis Ibu Rasulullah. Dari langit balak akan turun. Terus di masjid banyak orang yang berzikir memakmurkan rumahnya Allah. Karena majelis yang paling mulia, paling istimewa, paling dipenermoni Allah, sehingga dari bumi ini berkah majelis zikir. Di dalamnya disebutkan nama-nama Allah, menyebut nama-nama Allah, membaca salawat dan seterusnya. Yang mengkaji ayat-ayat itu Allah, sunnah-sunnah Ibn Rasulullah tentang muamalah dan seterusnya. Ya kata Allah, hai malaikat, jangan turunkan bala itu ke dalangan. Jadi butuh situ Pak, gara-gara jari ngaji. Mulane enten kok dilarang tentang masjid. Nah ini pun alamat Allah dipun tentang. Amargi masjid ini masjid itu pun rumahipun Allah. Kilatan masjid dados tamunipun Allah Azza wa Jalla. Sinten sing larang tiyang teng masjid salat berjamaah kecuali sakit. Nah, sakit yang betul teng masjid ki. Soale waktu parah, pilek parah. Iki ya prokes, protokol kesehatan di rumah saja, enggak mantau teng masjid. Gimana? Jemaah rahmatullah, niki kula pendetakan untuk menghadapi corona. Padungane sing awon iki dipun tebaken saking corona kabeh. Allahumma amin. Ciose sing kena corona Pak. Wes rasane ra ilok. Lemes, wis tidak ada daya kekuatan. Woe tenaga wis kaya ora enak. Enak namung lemes. Terus awak niku tadi panas, sadem panas, ndrodok. Sepindah kepada corona niku hilang saking bumi kita. Bumi Allah Subhanahu wa taala maki sing memakmurkan bumi itu tiyang mukmin lah. Terus khalifatun fil ardi, terus pemimpin bumi itu tiyang mukmin sing beriman betul-betul. Tiyang mukmin iki sing memperbaiki bumi dan langit, nggih. Nek tiyang kafir ngrusak langit, ngrusak bumi. Napa mungkin virusnya disebar ning dhuwur rati lho. Wong kafir ngoten niku Pak. Kabeh rata lara, nggih ta? Ente sing mboten lara. Alhamdulillah. Sepindah mengukuhkan kalimat tauhid. Di cuaca corona ini monggo ketauhidan kita kuataken. Ingkang nomor kali kita kedah memuriah diri sendiri Pak. Ini perlu membentengi diri sendiri, menjaga diri sendiri. Terus ingkang nomor 3 banyak berwudu. Banyak berwudu. Termasuk banyak memperbanyak sholat sunnah. Normali banyak amal-amal soleh. Ya, termasuk memurahkan masjid, thalabul ilmi, sedekah. Terus yang terakhir dari mari ke dokter. Dokter kari dhewe lagi. Saiki kadang-kadang mboten. Dokter dhewe, Allah kari dhewe. Ya mboten. Kok nggih?
Niku keyakinane manusa nyang Allah kurang. Ketawakalanipun. Kudunipun pertama ku nang Allah. Sing ngei lara ning Allah, sing nyembuhkan Allah. Aja nyapa dokter sih. Niki, monggo. Pertama mengukuhkan kalimat tauhid. Kalimat apa? Kalimat la ilaha illallah. Boten wonten ilah ingkang wajib dipun sembah kejawi namung Allah pun. Berarti orang nyembah liyane kejawi namung Allah. Orang nyembah teng waktu, orang nyembah teng ake. Enten iki wae. Teng gunung enten mboten? Teng kayu kathah. Ada berikut jin kafir ini seneng. Kita jalan keturutan, tapi sing pelantara jin mau. Ayo besok kita dados tumbalipun wonten neraka, Pak. Jadi kita niku pengen sugih njaluk liyane Allah nggih saged, tapi hukume apa, Pak? Musyrik, Pak, menyekutukan Allah. Pun niku orang taubat sebelum mati dia ada khalal nar, wajib mlebu neraka, Pak. Masya Allah, itu mengerikan sekali. Tiang musyrik itu dia sholat tapi meminta selain Allah Azza wa Jalla. Berbahaya nih, Pak. Jadi yang sani kata mabuk, bukan mabuk karena minum minuman keras, gitu, Pak. Tapi mabuk jabatan, mabuk pangkat, dan sehingga aku mabuk wanita, si wanita mabuk laki-laki, ya betul? Ternyata mabuk ini bukan nama minuman keras, Pak. Nah, ini kata para ulama begitu. Nanti ulama besar itu lewat tentang tiang ingkang mabuk, pemuda segolongan pemuda mabuk, dia menangis. Dia hanya mabuk tentang minuman keras, tapi banyak orang yang mabuk tentang jabatan, tentang kekuasaan, tentang harta. Masya Allah. Maka kukuhkan kalimat tauhid, Pak. Kalimat tauhid kukuhkan. Kita nyembah nama Allah Azza wa Jalla. Sinten sing di akhir ayat pun saged mengucapkan kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah. Hadis Bukhari Muslim. Jadi di akhir ayat kita saged mengucapkan kalimat la ilaha illallah dakhalal jannah. Gampang ucapane, tapi mboten setiap hari kita ucapkan setan yo pinter. Alah serasa sunat gua akhir ayat la ilaha illallah gampang, Bro. Ngono nganggo bro niku. Masyaallah. Bahkan yang di akhir ayat pun niku Allah apa nggih? Datangaken. Bahkan setan itu berdatangan sesuai menungso napa senengi. Putranipun mungkin apa hartanya berdatangan mengatakan, "Hai Bapak, hai Ibu, jangan kamu mengucapkan kalimat la ilaha illallah." Ngaten niku setan ternyata nggih. Kita ngajak sing apik, betul sah ngucapne niku. Iku ternyata setan. Monggo. Kalimat la ilaha illallah kita yakini, kita praktekkan di dalam kehidupan sehari-hari. Niku jaminan masuk jannah. Jannah pun Allah Subhanahu wa taala. Tukune larang Pak jannah niku ternyata nggih, mboten main-main niki. Awis jannah iki. Muji keimanan kita. Buat jelasipun ingkang nomor kali perlu meruyah diri sendiri. Jadi monggo supaya corona niki hilang saking diri kita masing-masing, ternyata perlu meruyah membentengi diri sendiri. Bahkan Ibnu Qayyim al-Jauziyah niku mengatakan 5 ayat ini cukup sebagai penjaga penghancur jin kafir. Dan karena corona itu ikut campur ikut jin kafir ya, jin muslim betul kurang Pak. Jin muslim atas yang muslim ini apa? Sergap ngaji, omongannya di HP, duit di infak. Saya itu Pak, betul rasani mawon. Jadi ada orang tak muslim kurang rasani kancane, ije munafik Pak. Nanti ya, ampun hati-hati ya lisan kita Pak. Yang itu selamat saking api neraka karena bisa menjaga 2 lubang yang paling besar, yaitu apa? Mulut dan kemaluan. Nek saking jagini selamat dia, orang yang juga celaka dia masuk neraka.
Ayo Pak. Oleh Allah nggih kene kemanan wonten diri kita. Nggih, keluaripun nggih dosane saya gede Pak nggih. Lubang. Nggih. Mripat niki nggih paling metune blobok. Nggih betul Pak? Dosane rada cilik. Jadi senopatine nggih mripat niki. Ngerti napa-napa ki mripat. Napa lek kuping, telinga. Nggih, niku metu napa Pak? Curak. Nggih betul? Hari ini kalau mulut yang besar ini keluar fitnah, al-fitnatu as-sadu minal khatli. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Ini ngomong ini Pak. Kita sepele kita lebih kejam daripada pembunuh jenengan. Pembunuh langsung tak. Tapi al-fitnatu as-sadu minal khatli. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Itu kata Allah Azza wa Jalla dalam surat Al-Baqarah. Ayat 22 Enta nih Pak. Di awal-awal. Ini mulut Pak. Pertama, doa ruqyah yang kita baca pagi dan sore di dalam corona ini Pak. Dianggap corona mawon nggih. Amarga apa-apa selorong corona. Terus kabeh corona Pak. Wong lajeng operasi corona melahirkan corona. Gitu Pak. Wis asmas nopo lah corona. Niku memang enten program ini. Program yang Yahudi berhasil ini Pak. Saya itu programnya kata berhasil. Jadi kita mau tentang ruqyah ini. Satu, tak usah kamu silaturahim. Ini sunah Rasulullah ini. Usah silaturahim. Dari rasa cetuk Pak Bu rasa hilang hancur nih ya. Mantap silaturahim 1, tambah rezekinya. 2, panjangkan umurnya, umur yang berkah maksud itu. Terus 3, dijauhkan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Su'ul sengana, kusnul pasti matinya dalam keadaan kusnul khatimah. Tapi dihilangkan, sudah terbukti. Terus kedua, nak cetuk rasa salaman. Oke? Wes berhasil ini. Nah boleh? Kata. Tutup terus mukanya. Jadi senyummu dengan saudaramu itu kan sedekah. Raya kalau susah apa seneng arti. Amarga tutup terus kita Pak. Berhasil gitu ya. Kata Pak dokter niku saya sakit-sakit itu tutup. Jadi semua penyakit dari mulut. Tapi sehat mboten sah. Sing ngerti kanca-kancaku susah iso mangan, iso ora, iki sariawan, iki sari. Iki ngoten lho Pak. Kan kula iki dikaji niku. Luka hadisnya setengah sedaya. Sunnah Rasul hilangkan semua. Terus mulai jaga jarak. Lah nek mantan nanya jaga jarak ora penting, Bro. Betul niku. Mantan nanya dikebojeni jaga jarak. Serasi dalil nih. Kudune sunnah Rasulullah itu mate akeh. Nek akeh dididik dengan agama Islam, seneng Rasulullah niku. Wanita yang subur itu senang Rasulullah ini. Terus anaknya dididik dengan agama Islam, dipahamkan agama Islam. Lagi penghafal Al-Quran yang paling kanan yang Palestina Pak. Terus kedua kesukaan mana? Wah bocah cilik-cilik 10 tahun, 11 tahun yang sudah hafal Al-Quran. Matu satu, ditubuh 1000. Mati 1 tubuh 1000. Terus 10. Kuwi kok Pak. Ini kok guru perang Pak, ini kan tenang perangi karo piring. Gitu Pak, karo gelas. Ada bapaknya iso sarapane dereng-enten wis Bu dito, Bu sarapane. Nah, mriko mamane wedi campur krikil. Ya, saya setuju Pak. Setuju Pak. Pas sidul pas salat Ramadan apa jenenge niku? Lailatul Qadar tanggal 27. Di Broto langsung mati 200. Ya pas salat tarawih. Sing ngono laknatullah Israel. Yahudi, Zionis. Nama jenenge? Ya, Mas pinter jenengan iki bae. Niku laknat. Niku program niku sedaya. Berhasil niku Pak. Masya Allah. Terus wong rasa nang masjid, rasa maca Al-Qur'an. Duit rasa infak.
Maka infak ingkang kita keluaraken iki niku ngomong bisi ngeten dinten yaumul kiamah. Dalile wonten Al-Baqarah ayat 211 membuka rumah. Ngomong, dulu kamu sedikit maksudnya dulu dunia, tapi sekarang jadi banyak di jannah. Karena mengantarkan masuk ke jannah. Doae kabeh bijing iki sing rawuh masuk jannah. Allahumma amin. Terus harta ngomong oleh, kamu dulu fana, saya sekarang kekal di akhirat di jannah. Kekal harta yang kamu infakkan, kesedekahkan itu milik kamu, kekal. Di dunia aku menjagamu, kamu jaga sekarang, aku akan menjaga kamu. Wah, bondo sing jenengan sedekahkan infak ngomong bijing dan di dunia kiamat. Neng dunia kowe bela aku. Saiki karena kamu infakkan, sekarang aku membela kamu di yaumul kiamat. Iku masyaallah bondo. Lah hakikatnya bondo jenengan iki sing jenengan sedekah. Bukan rumahnya yang tingkat, istrinya yang memikat, mobilnya yang menggelar, bukan. Itu bukan milik kita. Kita mati itu jenenge warisan. Gitu. Tapi yang akan kita bawa amalmu. Maka di duit monggo. Mau jadi dua bek yang sakit. Orang Pakistan mau penuhi. Makmurkan masjid. Karena masjid ada rumah Allah. Siapa yang bangun rumah Allah di jannah, di dunia, di jannah akan dibangunkan rumah. Belum istana bahkan. Janji yang pasti dari Rasulullah SAW dalam kitab Minhajul Muslim. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Mau bukaan dan Pak. Sinta sing bangun rumah di dunia, Allah akan bangun rumah di jannah. Ini termasuk amal jariah. Termasuk yang membesarkan fasilitas masjid. Nawa kemauan itu termasuk amal jariah. Selama itu sedikit. Oke. Pun ngantuk. Oh, dereng. Tuki jam-jam nggih, 5:30. Nggih, pun kita sesuai kan. Terus mengru'yah pribadi 5 ayat, 5 surat nih. Oh, dibiasa pun iso kabeh. Kata Ibnu Qayyim, 1 Al-Fatihah. Al-Fatihah ini boleh 3, boleh 7 atau sebanyak-banyak, tidak dihitung. Tapi bisa nih, monggo lah. Kata Ibnu Qayyim sebanyak-banyaknya. 3 boleh, 7 boleh. Nah kesusui kita perlu. Boleh kita boleh cepet deh. Terus nomor kali nomor ayat kursi. Boleh saya apa nih? Terus nomor 3 suratul Ikhlas 3 kali. Suratul Falaq 3 kali, suratul Nas. Semua 3 kali boleh. Langsung tiupkan air, minum sekeluarga. Jadi rumah selamat itu mana sedang itu, Mbak. Bismillah Allahumma asri, bacakan Al-Fatihah. Rampung tiupkan ayat kursi 3 kali, rampung tiupkan air. Mulai sakit menguryah, membuat air yang kuatah. Saat bejana mungkin sebagai keluarga minum. Ini penjagaan pribadi. Pagi boleh, sore boleh. Lebat ya pagi dan sore yang mengadu Pak geblok nanti Pak nggih, monggo. Biasakan berserah diri pada Allah. Tawakalinya Allah sering. Curhatannya Allah. Bariku banyak berwudu karena semua penyakit kalau kena toya akan hilang. Nggih. Salate ping 5, udune ping 5. Urung salate duha, salat malam. Salat nopo boleh? Nggih. Monggo. Banyak bahkan kalau mau tidur disunahkan berwudu. Betul nggih? Insyaallah sehat saya. Banyak salat sunah. Terus nomor kali banyak beramal soleh, termasuk ngaji dia, amal soleh lagi, bersama mati. Tapi tersadar, jangan mati sesuk aku kuwengi, kalau boleh kata saya dada Pak, langsung nanti kita sedulan teko omah mati kata. Dan ini malaikatnya pun keliling untuk ini Pak, gulai. Tapi kalau saya ngaji, rasa sih udah mati sih. Ini saya makmurnya masjid. Marai bumine makmur panennya apik niki wong sing nang masjid-masjid. Main betul main-main iki Pak nggih, yang masjid. Saya setuju barokati minas sama'i wal ard. Kata Allah dalam surat Al-A'raf ayat 9 sang mang buka. La fahtahna alaihim barokati minas sama'i wal ard. Apa wong iman wong takwa. Wong iman takwa banyak beristighfar.
banyak zikir, banyak sedekah, banyak thalabul ilmi, banyak akhlak sing sae-sae. Akhlakul harimah. Niki Pak nggih, nolak balak. Terus yang terakhir, nek niku dereng mari, mugi-mugi pun mari, ngeten nggih. Mari kata Ibnu Qayyim al-Jauziyah, pengobatan ilmu syar'i, ru'yah syar'iyah niku 90%, Pak. Jadi ngertos toya niku panjenengan bacakan doa ru'yah niku menjadi putih bersih. Karena di dalamnya ayat-ayat Allah. Kayak kita niku pengen bercakap-cakap Allah, mendengar Allah, bacalah Al-Qur'an. Kita berdekatan dengan Allah, lalu waktu sholat lebih di antara dua sujud, Allahumma ighfirli warhamni wajburni wahdini wa'afini dan seterusnya. Ini Pak, boleh Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli, boleh. Emang boleh. Kita jaluk sehat, jaluk minta derajat saking Allah, pun paringi rezeki, dipun paringi sehat, diberi petunjuk dan seterusnya. Niku boleh dibaca niku. Hadisnya semua sahih. Di waktu sujud setelah subhanahu wa ta'ala 3 kali pun bang calon apa? Terutama 3 Rabbi zidni ilma wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Tapi bukan nggih bahasa apa nggih? Bahasa Indonesia atau Jawa. Anda nggih? Pada Allah maghfirli nggih. Utai subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allah maghfirli. Monggo subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la 3 kali terus manjaluk di waktu sujud ijabah doa. Lebih-lebih sepertiga lagi malam ada suara jago dulu. Cukup. Ada turu. Betul Pak nggih? Boten. Urip teng dunya boten suwe, dunia khalil sementara. Kula berlomba-lomba di dalam kebaikan fastabiqul khairat. Terus terakhir itu ke dokter. Lagi tak dokter. Wong dokter iki padha menungso iki dokter kasih ngloro. Tenan iki, Pak. Saya bingung menghadapi corona, bingung. Lah tidak bersandar pada Allah Azza wa Jalla. Rasulullah para sahabat kembali pada Al-Qur'an. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa wa rahmah. Loh. Jadi Al-Qur'an itu sebagai satu obat, dua rahmah. Kasih sayang Allah lil mu'minin untuk orang beriman. Al-Qur'an kita udah yakin. Ibnu Qayyim itu lorone teng Mekah wis parah. Stadium 4 kata wangi. Surah An-Nur itu. Dia mengambil air Zam-Zam, dibacakan Al-Fatihah berkali-kali, dia minum. Dengan wasilah itu sembuh, Pak. Iki wasilah, perantara wasilah iki, Pak nggih. Itu penting, Pak nggih. Mulai mau banyak berdoa. Karena Rasulullah mengajarkan dan badan kita sehat, telinga kita sehat, oleh penglihatan kita sehat. Allahumma afini fi badani 3 kali. Ya Allah sehatkan badanku. Baca kita. Allahumma afini fi badani. Cobi. Allahumma afini fi badani. Mumpun pinter. 3 kali. Dari kisah bahasa Arab bahasa Indonesia. Allahumma afini fi basori. Cobi. Allahumma afini 3 kali. Allahumma afini fi syam'i. 3 kali semua. Baca setiap pagi dan sore. Intinya apa? Badan kita sehat kabeh. Telinga kita nggih sehat. Mripat kita pun sehat. Nek 3 hari itu sehat pun penak nggih mboten? Enten telinga-telingane bengong terus enten mboten? Pas sepil. Apa doane? Enten doane itu ternyata a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Kena sihir dak keting. Doa. Mulane bentang iki monggo. Aja kuwi mandang mari-mari ngaku-ngaku ngingi-ngingi apa ya. Golek iki. Enten doane. Enten nggih? A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Penting banget. Bu. Tadi guru Jogjarin gempa niku ora kukuh wakuh. Iku dene inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki penting banget. Terus semoga banyak berdoa, banyak usaha, terus tawakal namun dumateng Allah Azza wa Jalla. Kadang pas setengah 6 mugi-mugi wonten manfaatipun.
tak dengan sik niki sing rawuh wonten enjing niki wonten tanggal 1 bulan Dzulhijjah nggih. Warsa 1440 kali Hijriah. Mugi-mugi dipun paringi sehat sedaya baik jasmani saha rohani. Keluargane dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi anak-anak kita dipun dadosaken lare ingkang saleh saha salehah. Rezeki kita dipun paringi lancar dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi sehat sedaya, usahane napa mawon dipun paringi sukses lan dipun tebahaken saking balak napa kemawon terutama corona. Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi syam'i. Allahumma afini fi syam'i. Allahumma afini fi syam'i. Allahumma afini fi bashari. Allahumma afini fi bashari. Allahumma afini fi bashari. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana dhallamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinika. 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 Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi